adra. Mae fatha blancad mowr cynnas. Sort of cynnas. Pobl cryf a cadarn fel y tîm rygbi. Mwd, achos mae o'n bob man yma. Ysbrydoliaeth. Cantorion. Cymru i mi ydy cinio dy Sul. Yn un peth, mae o'n flasus, ac yn ail, mae o'n rhan bwysig iawn o'n diwydiant amaeth ni. Dwi'n meddwl am lliw coch. Yn y ddraig goch. Draig goch. A bo fel mae o'r fel y fflag mwyaf cool yn y byd. Hunaniaeth oherwydd Cymru oedd y wlad nes i gael geni yn. Adra oherwydd dwi wedi byw yma fy, fy holl mywyd. Glaw. Cymru i fi ydy ffwtbol. Dwi'n gwybod bod yna lot fwy o bethau i Gymru na ffwtbol, ond o fewn byd pêl-droed Cymru, ti'n gallu gweld y brawdoliaeth, yr iaith yn dod allan mewn caneuon yn y stadiwm i bobl ddi-Gymraeg a bobl sy'n gwbl rhugl yn y Gymraeg. Eisteddfod. Ceia, achos mae yna llawer iawn ohonynt yn Cymru. Cymru i mi ydy cerddoriaeth, oherwydd mae yna gyfoeth o hanes tu ôl i gerddoriaeth Cymru o Elawon Gwerin i'r SRG heddiw yma. Golygfeydd oherwydd y mynyddoedd ac Eryri. Cestyll achos mae 'na achos hanes achos mae 'na lot o cestyll. Cymru i fi ydy perthyn, achos da ni gyd yn perthyn i Gymru mewn rhyw ffordd neu gilydd. Foda a natur gwahanol. Cymru i mi ydy balchder. Balchder bod gen i iaith yn hunain, diwylliant yn hunain, hanes ein gwlad, tîm cenedlaethol pêl-droed sydd wedi ymfalchïo a wedi cael pawb i gefnogi fel un.